iyo ntavuze ijambo bakoresha si ukuvuga ko mba naryibagiye. Mbega umukoresha wese umukozi yokoresha adakora? Ni ijambo rimwe rukumbi, twese turabakozi. Hagati ya twebwe twese abakozi rero tuze dukora turaba intambamyi, tuziraba aho ziri, tuzizana, tuzishyira ahantu hagaragara, duheza tuzicarire gisata ku kindi biciye mu rukurikirane rw'ingene ibikorwa bitunganywa, ingene amategeko abitunganya, tukaza dushika kuri uyu munsi w'itariki imwe tuvuga incamake. Iki twarakiranguye, iki cyatunaniye, kandi impamvu cyatunaniye tukaba tuyizi twese. Hanyuma tukareka abantu bagaheza bahagenda bakinezerererwa, bakikanda mu bavu, ufise kamwe akakihereza akagasangira n'umugenzi, turirirwa ku kabajene. Twumvikane rero yuko mu minsi mikuru izokurikira ahubwo tuzokore hagati mu mwaka, hanyuma haze kugera ku munsi mukuru ari uguhimbaza kongera twitahira, kuko nayo ubundi umengo tuba dutanguye igikorwa gishasha. Aha rero hari kimwe tubemerera muri leta, ibibazo byose muzokwame mubizana hakiri kare, kandi tuzovyakira tubyige twisunze amategeko, tubitorere umuti twisunze uburyo dufise, ariko twisunze n'ivyiyumviro bizaba bivuye iwanyu, kugira ngo twese hamwe duterere kugira ngo dushobore kubona inyishu itomoye. Nta kamaro yuko rero tuzokwirwa tuvuga amadisikuru maremare twongera tugaruka ku bintu byinshi. Ikindi nuko mu bijanye n'umugambi wo kudugiriza nitwokwita agahembo kuko aba yarahembwe yarahejeje, nitwokwita n'agashiruka gute, ariko ni nduhuro dutekerera umuntu wese ageze mu karuhuko k'izabukuru, kugira ngo ntakorere igihugu imyaka 20, 30 hanyuma ngo atahe nk'uvuye kurimira inarumwe. Kandi koko igihugu cyabwirizwa kumenya yuko yagikoreye, gushika naho aseruka ubuhanza bugaturika, imvi zikaza, ahubwo byose bigahera, agatinda agasaza, akaba atacishoboye. Cyabwirizwa rero kugaruka nacyo kikamubungabunga. Ivyigwa vyakozwe rero byaragaragaje yuko aya mashirahamwe asanzwe ategekaniriza kazoza abakozi ba leta n'abikorera utwabo ico gikorwa agishoboye, ariko birasaba ivyigwa biherekeza ico gikorwa kugira ngo ntikibe ico gutunganiriza abakoreye leta gusa, ariko abakoreye abikorera utwabo canke ayandi mashirahamwe leta ifisemo umutahe dusange nabo batashe zayoye. Haba na gato. Ni nayo mpamvu mu nyuma y'ukwemeza hirya cegeranyo cerekanye yuko koko bishoboka, hari ayandi mategeko yatanzwe kugira ngo habe rero icigwa cirambuye cerekana neza ingene bizoja mu ngiro atanumwe asigaye inyuma. Nashaka ngaruke ku kintu kimwe mwitango ni vyigwa by'abahinga. Nivyo koko iforoma igufyaturira igifise ivuro, iyo foroma nyene barya abahinga nabo baduhereza inyishu bivanye n'ivyo tuba twabasavye. Hari ibintu vuga mu kinyamazuru na terme de référence, twagiye dusanga amaterme de référence yahawe bajya bagituye yatumye batuzanira inyishu zigaragaza yuko tutanishoboye ahubwo turi ku manga. Bareke bigire barundi baduhaye ivyo twabasavye. Mugabo umuntu musaba icyo ukeneye, abo twasabye icyo dukeneye twabwira tuti gende mukore. Abahinga b'abarundi murabe neza yuko ONPR na INSS bashoboye kuba bohereza umwe wese akukurutse umushahara wiwe wa nyuma akawutahana, ariko birasaba yuko ahandi hose igihugu twaba turiko turakorera. Byarantangaje kubona hariho n'abantu babahumure ahubwo babasigaje nk'imyaka 2 jewe ndayirenze, ugasanga ntibavyumva cyane kunsumvya, babwirizwa kuvyumva cyane kunsumvya kuko ejo canke hirya y'ejo ari bo bazontanga imbere
kugenda muri ako karuhuko k'izabukuru. Icyo rero kibwiriza gukorwa gikunde, ni naho abakozi baba ba leta babikorera utwabo bazokora umutima uri mu nda, avuga ati reka iki gihugu ndacitangire nacyo kizonyibuka. Kandi bigaragara yuko maze gukwiza imyaka isabwa n'amategeko yuko ishobora kuja mu karuhuko k'izabukuru, naho utaburakwiza iriya 60 ivugwa, nicyo mbuza yuko mvuga nti isigaje imyaka 10. Amategeko avyemerera kanigire. Biraryoshe kuba n'uwamfashe ufata uwo mushahara wanje wa nyuma nishira nkizana ata wuntuma ngo ntumagize, ndibaza ko nokora vyinshi ku muryango wanje gusumba. Ariko harageze igihe mu gihugu cy'u Burundi umukozi wese wa leta yazavuga ngo nyakubahwa ndacyashoboye, ngo muntize uwundi mwaka umwe je ndacyafise ingufu zo gukorera igihugu naho yaba atatukuva gifise, kubera yabona yagiye ameze nabi yofuma mari uwundi mwaka kugira ngo abarahembwa n'amakiye.